Helo, Hazel Thomas ydw i. A Carys Evans ydw i, a ni'n dwy sydd wedi bod yn gyfrifol am gyflwyno prosiect Treftadaeth Ddigidol yn y gymuned dros gyfnod o 15 mis ar ran Culturenet Cymru a'r Llyfrgell Genedlaethol. Mae'r ffilm yma yn gofnod o'r holl waith sydd wedi ei gyflawni trwy'r prosiect, ac ein gobaith yw bydd y cynnwys yn ddiddorol ac yn ddefnyddiol ar gyfer prosiectau tebyg. Cofnod personol yw hwn, ar sut eithom ni ati i sicrhau llwyddiant y prosiect lles y buddiolwyr. Cafodd prosiect Treftadaeth Ddigidol yn y gymuned ei greu trwy bartneriaeth rhwng Culturenet Cymru a Chymunedau 2.0 ar ddechrau 2011. Bwriad y prosiect oedd cynnig hyfforddiant digidol yn rhad ac am ddim mewn modd hwylus ac anffurfiol mwyn annog bobl hŷn i ddefnyddio'r cyfrifiadur yn hyderus. Ein cyfarwyddyd oedd i weithio fewn tair sir, sef Sir Gaerfyrddin, Ceredigion a Sir Benfro. Un o'r sialensau mwyaf oedd yn ein gwynebu ni wrth gyflwyno'r prosiect oedd i ddeall beth oedd yr anawsterau oedd yn chwistro bobl rhag defnyddio'r cyfrifiadur am y tro cyntaf. Felly roedd defnyddio green screen ar gychwyn y prosiect yn ffordd wych i ni ddenu bobl atom mwyn cael esbonio am y prosiect. Roedd y green screen yn dangos i bobl faint o sbort mae technoleg yn gallu bod. Fe benderfynwyd felly y byddai mynychu digwyddiadau neu creu digwyddiadau cyhoeddus yn ffordd i ddenu buddiolwyr newydd. Dros cyfnod y prosiect, mi fym yn cymryd rhan mewn sawl digwyddiad cyhoeddus gyda amryw o bartneriaid. Roedd defnyddio camerau flip i recordio straeon hefyd yn ffordd dda o gael pobl i ddefnyddio offer digidol am y tro cyntaf. Roedd hynny yn arwain at ddefnyddio cyfrifiadur mewn ffordd hwylus. Enghraifft, wrth fynychu gwyliau bwyd Gorllewin Cymru, Llandysul a Chastell Newydd Emlyn, ac Eisteddfod Genedlaethol Wrecsam ni recordio straeon ar camera flip. Roedd na siawns i sgwrsio gyda bobl am unrhyw anawsterau neu'r rhwystrau oedd yn ei hatal rhag defnyddio'r cyfrifiadur. Roedd sgwrsio a gofyn y cwestiynau perthnasol am yr anawsterau neu rwystrau felly wedi creu modd i ni o gyflwyno prosiect mewn ffurf fwy anarferol. Roedd hynny yn mynd i fod yn fwy buddiol i ni ac i'r buddiolwyr. Felly, roedd llawer o'r dosbarthiadau cyfrifiaduron yn cael eu cynnal ar lefel personol. Roedd gweithio yn y modd yma yn rhoi cyfle i'r mynychwyr i ddysgu ar gyflymder eu hunain. Rydym yn teimlo bod gweithio yn y modd yma wedi creu cyfle i ddod i adnabod ein buddiolwyr mewn ffordd fwy personol. Ac roedd hynny yn rhoi'r cyfle iddyn nhw ddod i ymddiried ynom ni wrth i'r berthynas adeiladu. Roedd llawer o bobl wnaethon ni gweithio gyda, erioed wedi cyffwrdd â cyfrifiadur o blaen, ac roedd diffyg hyder neu teimlo'n dwp yn gallu bod yn rhwystyr mawr i'r rhai. Ond un o fanteision yn prosiect ni oedd y ffaith ein bod ni'n defnyddio treftadaeth fel bachyn i ddenu bobl i weithio gyda ni. Ac wrth gwrs, mae gan bawb stori i ddweud, ac roedd cynnig y cyfle i rannu stori drwy agor cyfrif ar wefan Casgliad Aderyn Cymru, yn ffordd effeithiol o gysylltu'r elfen digidol gyda'r storiau. Roedd y ffaith ein bod ni yn hyrwyddo gwefan Casgliad Aderyn yn rhoi cyfle i weithio gydag unigolion a chymdeithasau hanes. Ac yn sgil hyn, roedden yn gallu cynnig hyfforddiant sganio ffotograffau, dogfennau pwysig a sleidiau, a hefyd dysgu sut i uwchlwytho rhain i'r wefan. Mae wedi bod yn fraint dod o hyd i drysorau personol bobl a chlywed am hanes y trysorau. Dros gyfnod y prosiect, ni wedi llwyddo i gasglu dros 500 o ddilweddau ar gyfer wefan Casgliad Aderyn Cymru. Roedd agor cyfrif personol i unigolion neu chymdeithasau hanes ar y wefan yn sicrhau cynaladwyedd y prosiect, gan fod gwaith y buddiolwyr ar y wefan yn barhaol, a bod yna gyfle iddynt barhau ychwanegu at eu casgliad ar unrhyw adeg. Mae wedi bod yn bleser o'r mwyaf i ni i weld y gwahaniaeth mae ein prosiect ni wedi gwneud i cymaint o'n buddiolwyr. Roedd dysgu sut i ddefnyddio cyfrifiadur yn gamp fawr i llawer. Ni wedi gweithio gyda bron i 900 o bobl. Yn hynod y beth, cafwyd mwy o ferched yn mynychu'r hyfforddiant na'r dynion. Ond yn fwy perthnasol efallai, yw'r ffaith ein bod wedi llwyddo i ddenu'r canran oedran mae Llywodraeth yn awyddus i annog i ddefnyddio cyfrifiadur, sef yr oedran dros 50. We
wedi mwynhau bod yma a defnyddio pethau newydd fel y dongle. O'n i wedi clywed sôn amdano fe blaen, o'n i byth wedi ddefnyddio fe, a o'n i byth wedi cario y cyfrifiadur gyda fi un man arall, ac oedd yn dda cael rhywun o gwmpas i gywiro fi pan po fi'n mynd o le, ac i wneud pethau newydd, a bod mewn lle cyfforddus a cael hwyl wrth weithio. Wel, wedi elfas oedd ofan cyfrifiadur yna cynni, a nawr wedi dod, wel fe gyfres i ar hwnna i ddod, a wedi bod yma, wedyn mages i hyder i brynu un yn hunan, a wrth gwrs gath ei seto lan ma i fi, a beth oedd iawn i wedyn, fi'n iwso fe, i dysgu pob fath o bethau, a unrhyw beth o dwi eisiau, fi'n gwybod sut i fi mewn iddo fe nawr. A wrth gwrs yr e-bost o beth fel ni, ond ti fe. A pob beth mewn ffordd, ydw. Mae wedi bod yn gwbl o wythnosau lyflu a gweud y gwir, achos ni gyd wedi bod, dim ond peder o'n i o ddiar na fe awo, ni gyd yn cyfrifiaduron, ni wedi bod cael yn bach o broblem falle gyda cael y we i weithio, ond ni dod i bennau gyda help Caris a Hazel, a maen nhw wedi bod yn arbennig, maen nhw wedi bod yn helpu ni sio gymaint, a ni wedi dysgu sio gymaint dros yr wythnosau. Fi'n credu mae beth i fi wedi dysgu fwyaf yw siwt i gadw'n cyfrifiadur yn deudi, achos fi mor aniben gyda fel fi'n cadw popeth, a maen nhw wedi dysgu fi siwt mae cadw y folders i gyd yn daclus. Felly, gret, wedi bod yn werthfawr tu hwnt.